Ассалаумағалейкум бауырлар. Уағалейкум ассалам. Аттерледіп біздің ауға келіп қалыпсыздар. Төрледіңіздер ендеше. Жігіттер, біздің ауылға қош келіпсіздер. Бүгін мына аграрка елінде үлкен дүрбелең той. Жігітке жет өнерде аз деген халқымыз. Олай болса бір мына үлкен дүрбелең тойда өнерлеріңізді тамашалашақ жігіттер. Әрине, өнерден құралған емеспіз. Қалеке жігіттер. Қазақтың ұлттық биі қара жорғаны жұптасып неге билемеске? Ай, бәрекелді, шағайсыңдар. Қайын дейді.